Anything they set, I dey jump and pass. Anything they set, we dey jump and pass. It's not by power, it's not by might. Enemies dey work every day and night, oh. They no know say Jah Jah dey my side. They dey for front, oh, we dey dey for back. They dey for back, we dey dey for front, oh. Anything they send, oh, na back to sender, oh. Who Jah don bless, no man can curse. Hey, Shebule Mue, Shebule Mue. I laugh in Swahili language. Omo, my people, May Edochie don jump and pass since. Yes, so anything they send, oh, we dey jump and pass. So I felt no. I know say, omo, as they see say May Edochie fly first class to Dubai, they go try, oh, they go try their best, but their best can never be enough. Who God has blessed, no man can curse. Ah, May Edochie, this year, you no wan gree for anybody at all. Yes, when something do you, you come open eye. May Edochie is now spiritually guided. Ah, ah. People dey kabash on her behalf. Any arrow, any evil they plan, she dey jump and pass. Flavour, abeg, on my behalf, go take one bottle of champagne because this song, you personally sing am for May Edochie. My people, ah, e don happen again. Oh, this one sweet me for my belle. Ah, I just wake up, say make I take a stroll to a social media. Make I go see wetin dey sup today. Now I see say May Edochie dey dance with Oma Studio, based on say she be the brand ambassador to the amiable, beautiful brand owner, Oma Studio. They just dey dance together, say, ah, anything they set, oh, we dey jump and pass. So it's not by power, it's not by might. Enemies dey work every day and night, so they no know say Jah Jah dey my side. They dey for my front, we dey dey for back. They dey for my back and we dey dey for front. Anything they send, oh, na back to sender, oh. Who God has blessed, no man can curse. Ah, God, no be small thing. Omo, now online in-laws come dey say, wetin dey happen? This one wey May Edochie just wake up this early morning, just put this kind video so. Abi Juju Ekwensu be try something last night. What do you expect? Ah, ah, what do you expect? Judy must do now. She don try, she don see am say, omo, she don do the physical. She don try everything, try everything. Once May Edochie just draw video like this, Juju Oyo carry go dey do skit with Yul. She don turn skit makers. All her mates are securing the bags in both local and foreign currency. May Edochie dey fly first class to different countries for the world. They turn skit makers overnight. People wey e be say well-known actors wey Yul dey follow act before. Nobody dey call Yul Edochie for movies again. Judy come dey do anyhow. Omo, she don see am say no be by that one. Yes, there is more to life than being a skit maker. Maybe na im make am be wan try nonsense. Na im May Edochie say, ah, we dey jump and pass. God, e choke. May, May, May Edochie, how many times I call you? Na three times, oh, you no wan gree for anybody this year. Guys, I watched the video more than 1 million times. Ah, I just dey happy. I say May Edochie is on fire. Yes, na who see human being wey no run, na e go say something no dey pursue am. Omo, May don see something. May don know say, omo, this life, you need to dey close to God. May Edochie don hold God tight. She don hold God cloth for the right hand side. Say, Baba, I go nowhere. Protect me and my children. Be by our side. But that one no go come make May Edochie say God dey bless her, make she come dey hide her blessings, because we know say, omo, all these blessings wey May Edochie just dey show this period, all this goodness and mercy wey dey follow May Edochie, say definitely her haters, her enemies go dey react. But e get some kind blessings now wey God go do for you, you no go fit hide am. As May Edochie enter first class go Dubai, na make she no post am. If she no post am now, they'll say, ah, that woman don dey depressed. We no see May Edochie again. And now when she go post am, her enemies go wan strike. Wetin now, Judy? She dey jump and pass o. People wey dey kabash on May Edochie behalf, ah, there too many o. Hey, una feel say May Edochie just come out, come dey dance this morning, dey say, I dey jump and pass. Una feel say na she just carry, just sing this song or she just post this video. My people, a lot is going behind the scene. Many, many battles dey wey May Edochie dey dodge when she dey fight indoor. Many things dey wey dey happen behind the closed doors, but in all, God na him win. Na God win o. Na God win o. Na God win o. Even when they try their best, na God win o. Na God na him dey win. It can only be God. Guys, another one don happen again. Make I first of all throw away salute to my returning subscribers, all my beautiful and amazing followers. God bless you all. I don't take any of this your love and support for granted. Yes, so you are in the right channel where the latest entertainment news dey sup. Yes, Bazzy News. Abeg, you never follow, you never subscribe. Ah ah. Smash on the follow and subscribe button. And the least you can always do na to dey help me dey share my video. My people, on top Yul and May Edochie matter o, when e be say e start since 2022, 2 years after, 2024, we still dey on top the matter. Based on Yul Edochie no wan sign divorce paper, the rejected stone now become the chief cornerstone. People wey dem be think say May Edochie go dwell in shame, oh, that woman, she go hide her shame, oh, she go hide her face in, dem come see say, omo, na May Edochie na e come be the celebrity. Yul wey we first know now come turn to skit maker. May Edochie come dey dine with men with dignities, men with titles. May Edochie come dey tour the world. Yul, on the other hand, no gree leave May Edochie alone. E no gree sign divorce paper. They deny Judy Austin for court. A lot of things don happen inside this Yul and May Edochie something. Now take on know say, omo, no life, eh? If you never lose wetin you get, you no dey know the value. Yes, na now Yul Edochie come know the value and worth of May Edochie. Abeg, carry on, my baby girl for life, May Edochie. Your enemies no go ever see you. Yes, so they go try, but you go continue to dey jump and pass. My people, no be small thing o. After May Edochie business trip to Dubai, omo, enemies don dey cry up and down. Juju Ekwesu don dey cry up and down. She wan begin wan dey do some kind things. You no fit do make you do pass God, never. All your plans go dey fail. Those of una wey no want make May Edochie smile, those of una that wey be no think say May Edochie can rise again, those of una wey be think say her enemy own don finish based on wetin happen to her, based on say her husband leave her for another woman or her first son kpai, una come see how God works o. God works in a miraculous and mysterious way. Yes, if no be God, nobody fit do am. May Edochie, I can't love you less. Our sophisticated queen herself. Continue to dey shine. God dey your side. Yes. Continue to dey jump every evil, every plans wey dem plan wey for you, you go jump and pass. They can never see you. Lie, lie, they can never see you. They will try their best, but their best will never be enough. My people, May Edochie just post this video today to let una know say, omo, it has not been easy. A lot is going on behind the scene. But by the special grace of God, she has overcome. Yes, we soak May and her children in the pool of the blood of Jesus. No weapon formed against you shall prosper. Ah, omo, hey God. This May Edochie trip, this her video, the way God dey bless her recently, this is just atarodo, Ghana, Cameroon pepper. Na im May Edochie dey serve her enemies. Na im May Edochie dey serve her enemy. Abeg, May, keep the fire burning. Keep the fire burning. Online in-laws dey by your side. Yes, we dey kabash on your behalf. We dey intercede on your behalf. They will try, but their best will never be enough. They go try, they go fail. They will continue to try, and every of their efforts will be in vain. Amen. Make I sing the song once again. Anything they settle, we dey jump and pass. It's not by power, it's not by might. Enemies dey work every day and night o. Dem no know say Jaja dey my side. E dey for front o, we dey dey for back. Dem dey for back and we dey dey for front. Anything they send, una back to sender o. Who Jaja bless, no man can curse. Chebuluemo, Chebuluemo, agene, agene me. Hey God, na wa o, I just make I catch cruise sha, because na so we go dey rejoice on top all our enemies wey no want make dem see us shine. We go dey rejoice on top their head. We go dey match their head. Yes, na so e go be, inshallah. Amen. Thanks, guys. This na Baz News. Hit on the follow button. And the least you can do to support me is help me share my video. I'll see you all on my next upload. Bye, guys.